Бӕрӕгбоны цытӕн шахматтӕй командон ерыстӕ рауадысты цымыдисон. Хайад сӕ райстой 15 командӕ, алы командӕй дӕр уыд фӕйнӕ ӕртӕ хъазӕджы. Бӕрӕгбоны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан. Республикӕйы турнирты ӕрвылхатт дӕр хайад фӕисынц Цъинагары Хуриты Гивийы номыл скъолайы ахуырдзаутӕ. Ныр дӕр та скъолайы директор Гуссойты Ласко Цхинвалмӕ ӕркодта дыууӕ командӕйы. Шахматон турнирмӕ бузныг фӕнды, чи сарӕзта организатортӕн им дӕр. Цъинагары скъолайы ӕрцыдыстӕм мах. Мӕнӕн ис дыууӕ командӕйы ракодтам ацхат. Хистӕр карӕмӕ кӕстӕр кары командӕтӕ. Ныфс нӕ ис, мӕ сӕхи дзӕбӕх равдисдзысты иннӕ командӕты хсӕн. Скъоладзауты хсӕн шахматты ерысты фыццаг хатт хайад райстой ӕртӕ районы минӕвӕрттӕ. Цъинагайраг спортсментӕй дарддӕр ма дзы сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой Дзау ӕмӕ Къостайы хъӕуы скъолаты ахуырдзаутӕ. Ерыс нын цӕуы хорз ӕмвӕзадыл. Нӕ сывӕллӕтты ӕппӕты тыхджындӕртӕ дам хъазынц, афтӕ кӕрӕдзимӕ тынг тыхӕй тыхмӕ, ныхӕй-ныхмӕ лӕууынц. Йӕ атмосферӕ тынг дзӕбӕх у. Фӕнды нӕ бузныг зӕгъын Хубежты Русланӕн, кӕй нын баххуыс кодта, значит, Альбионы директорӕн, кӕй ахӕм зал нын кӕй радта, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ ахъазой. Спортивный атмосферӕ нӕм тынг дзӕбӕх. Районтӕ нӕм уыцы хатт дзӕбӕх зынынц нӕ ерысы. Мӕ уый тынг хорз у, уый тыххӕй мӕ мах фӕнды, цӕмӕй нӕм районтӕй фылдӕр, цӕмӕй районты шахматтӕ фылдӕр уой. Иннӕ аз уын Батрадз ныхас дын дӕтты ноджы ноджы фылдӕр. Уый тыххӕй ма мӕн ӕрӕм Жавы хъуамӕ шахматты секцийы фӕзына, мӕ ноджы фӕтынгдӕр уыдзӕнис аусы хъуыддаг. Турниры уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ финалмӕ хъуамӕ ахызтаиккой сӕ дӕлкъордты фыццаг бынӕттӕ чи бацахста, уыцы командӕтӕ. Сӕ партитӕ акӕнгӕйӕ иуыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой ӕмӕ финалы фембӕлдысты гимназ Альбион ӕмӕ Цъинагары скъолайы чызджыты командӕ. Сӕйраг тохы хуыздӕр ахъазыдысты гимназ Альбионы ахуырдзаутӕ ӕмӕ систы ерысты уӕлахиздзаутӕ. Цъинагайрӕгтӕ та бацахстой дыккаг бынат. Ӕртыккаг та ссис гимназ Рухсы командӕ. Хотелось бы отметить очень положительную тенденцию по увеличению количества игроков, а также повышению качества их игры. Шахматы – это все же интеллектуальная игра, и надеемся, что дети, которые сегодня играют за доской, вырастят в будущем не просто мастерами шахмат, но и добьются высоких результатов в науке. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Ӕнӕхорзӕх нӕ баззадысты ерысты иннӕ хайадисджытӕ дӕр. Шахматты федерацийы ма куыд банысан кодтой, афтӕмӕй бузныг сты фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитетӕй, афтӕ ма гимназ Альбионӕй. Ерыстӕ ауадзынӕн сын стыр ӕххуыс кӕй бакодтой, уый тыххӕй.